Wes. Leng dijin. Itu karena zaman kini ko, ba-HP-HP taruih. Lah jarang kito bakumpua-kumpua. Ah, bisa jo HP-HP taruih tu ah. Ai sero zaman dahulu lai. Enak zaman kuto tu, HP lun maju lai. Iyo, nak, takana ado, nak. Misalnyo kalau bakumpua kan ni awak kan gampang pakai HP tu. Ya. Urang dulu baa carito tu, Om Jin? Urang bacarito taruih, bacarito taruih baitu, nak. Ndak, misal iko ah. Bang Cep, awak di siko kini ah, bisa kan? Ya. Kalau urang dulu tu baa caro berkomunikasi, bisa. Kontak batin lai, telepati. Nyo badatak dunsanak di sinan, nyo pai tu iyo batamu. Kalau zaman dahulu, zaman dahulu. Tanpa janjian. Tanpa janjian. Zaman dahulu tu urang barasiah-barasiah, Bang. Makasuiknyo, iyo, ndak semua doh, tapi ndak seperti kini doh. Kini rato-rato. Ditelepon, "Di mana?" Ya, begitulah. Baa Bang Sugeng gitu tu. Iyo tu, kan ado lagu tu. Di dalam keramaian aku masih merasa sepi. Cek. Sendiri merindukan kamu. Cek. Cek. Ya. Pakai skrip rancak. Hah? Ndak ado skrip doh. Skrip tu mah. Itu tu urang nan lah pro mah. Oh, berarti kini ko awak masih apo ya? Ah, tu ah. Masih amatiran ya? Ah, awak kan tibo mah Datuk itu menuju pro. Bukan, bukan. Pro, ya? Sabananyo bukan pro apo atau baa. Kecerdasan intelektual sajo. Ah, tu ah. Batua, bae Bang Sugeng kan tahu mah. Indak, indak. Stephen. Indak. Makasih, Stephen, apo ko? Makasih supayo nak kaku. Ah, tolonglah bajanjang naiak, batanggo turun ah. Ah, Stephen saketek. Iyo, baa, hari, abang kito ko mah. Hari lah musim hujan. Jadi sawah di Pamatang ko lah samo tinggi se. Ai, lah kurang aja Stephen ko mah. Bukan, ndak buliah Stephen model tu. Indak, Om Sugeng kan ngecek tadi, ko kareh mah, kareh siko ko mah. Sugeng kemarin belajar ma Mak Datuk. Iyo. Mak Datuk aku kabanyo ka pai kamari lo kaba ko. Cuma alun nampak lai. Banyak petata-petiti kalau ni. Iyo. Awas sajo batigo dulu. Nah, jadi kaluan ge macam-macam adat wah. Ado adat nan sabana adat keceknyo kan. Ado adat nan taradat ceknyo. Ado adat nan diadatkan ceknyo. Ado adat nan adat istiadat. Ya. Jadi, ya, dari nan sapo? Sabanyak buah kabanaran nan Bang Sugeng lemparkan ka kito tadi baduo tu. Iyo. Dari mamak tu sabananyo bagus. Bagus. Mak Datuak tu bagus. Iyo. Kenapo? Di nagari Minang ko sendiri mungkin alah mulai menipis hal-hal seperti itu. Iyo. Nah, Mak Datuak sebagai urang Minang dan pelakon dari hal-hal yang mengemukakan adat tu tadi, Mak Datuak tu cukup bagus, nio mambagi dan man-share ilmunyo ka kito-kito nan mudo-mudo. Iyo. Cubo bayangkan, nan urang seperti Mak Datuak tu tadi, ba dek Bang Ucok tu, indak ado. Ah, iyo tu. Tantulah abih sajo dek bahan di kito. Nah, mangarati doh. Sapanjang buah kabanaran nan awak mangarati tu lah. Iyo. Ah, ko, ah, kini ko. Apo lai awak? Hah? Apo lai awak? Mak Datuak cukuik ikhlas magiah ilmu seperti itu tadi. Dan seharusnyo awak dipakai lo lah apo ko saketek kan, memori ko saketek nak, Bang Ucok nak. Iyo tu. Ditangkok juo saketek banyaknyo, kan itu. Gulai paku kacang balimbiang. Ah. Jan disambuang. Ah, iyo tu. Nah, rancak bunyi tu. Anak di pangku, kamanakan di bibia. Ah, itu doh. Aduh. Itulah. Jadi, carito-carito urang dulu tadi leh, Om Jin. Model kini kan, urang serba HP ko, tangan ko lah baurek di HP. Ah, batua, batua. Bakumpua, tetap jo main HP. Ya. Ya kan? Jadi, apokah HP ko bisuak memang bisa mamacah urang nanti tu? Mamacah urang makasuik Stephen baa ni, Bang? Iyo, mamacah samantaro contoh anak-anak kini nak. Dek gara-gara HP, alah tingga pelajaran. Alah tingga, misal kok disuruah urang gaek, istilahnyo, indak badanga lai gitu. Ah, tu. Tu kan lah salah satu bentuk negatif tu. Samantaro, contoh awak kini ko, ah. Awak karajo. Anak sekolah butuh lo HP. Apo lai zaman covid patang. Ya. Apo caro maimbang tu mungkin? Ah, babaliak lo dari patatah patitiah Mak Datuak nan ka tibo ko, nyo alun tibo lai. Iyo. Urang tuo ko, baliau lah nak, kalau nyo tu kurang aja. Iyo. Jadi, tergantung bimbingan orang tua. Kalau zaman awak dahulu tu nonton siaran nasional ko, ado tulisannyo BO di sampiang tu. Oh, iyo. Kalau kini BO ko lah beda. Iyo. Booking kini. Iyo. Kalau dahulu, ndak booking, ado Bang Sugeng. Iyo. Bimbingan orang tua. Ah, itu arti dulu. Jadi, sabananyo pangaruh orang tua untuk masa depan yang akan datang ko paralu bana. Iyo. Baa Bang Sugeng nan labiah tuo dari Jin tu, ah. Ah, itu. Ah, nyo dicaliak dari fungsi dan kegunaannyo. Ah, tu, ah. Kalau dari segi positifnyo, bisa awak manambah ilmu. Karena dunia lah di genggaman awak kini ko kan. Itulah nyo nan mukasuik. Tapi kalau dari sisi negatifnyo, yo model tadi tu lah. Awak duduak batigo ko, ah. Sibuk mancaliak handphone no masing-masing se. Ah? Ndak dapek silaturahmi. Ndak dapek. Poin silaturahmi tu ndak dapek. Jadi, tergantung awak menyikapinyo lai. Ah, kalau awak duduak rami-rami, tolong handphone dilatak dulu. Iyo. Ah, tolong latak HP boncok. Ah. Jadi, oh, kalau kameramen ndak bisa doh. Ini wajib standby. Iyo, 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 iyo. Jadi, Cek. Cek. Ah, iyo. Ndak baitu, kameramen. Jadi, bakcando anu mah, di bulan puaso, dikecekan HP ko negatif, hal-hal negatif. Di bulan puaso, caliaklah di surau-surau, ado jo nan mangaji pakai HP ko, kan bagus tu. Ah, itu. Itu panggunaannyo positif. Iyo. Ah, di bae kayak di kadai-kadai model kini ko, bukan di kadai kito yo, mungkin di kadai nan lain yo. Ah, solot deh. Slot, samantaro Indonesia sangat gencar bana kini mambasmi judi slot ko. Kan, tergantung pribadi masing-masing, so. Jangan main. Jauh lah dari kita semua. Jauh dari kita semua. Jangan kan main, maiklan sajo kanai. Maiklan kanai itu mah. Nan apo tu, ah? Titik, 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 titik. Titik-titik tu, ah. Tet, tet, tenenenenet, tenenenenet. Ah, tu mah. Ah. Kan kanai betul. Langsung masuk karuang. Masuk karuang. Padahal nggak ada maksud. Ya, tapi akhirnya memang iyo dilepaskan baliak. Cuman kan tetap diproses. Tapi baa ka baa tetap banyak negatif yo tu. Ya. Jadi HP ko, bak kecek Bang Sugeng tadi, dunia di genggaman tu, itu kan ramalan dari urang-urang nan dahulu tu. Isuak ko dunia di dalam genggaman. Iko makasuik ko. Kama ka pai Amerika? Bisa, tingga Traveloka. Kama lai? Ko ndak ado ge apo ko doh, anu mah brand ambassador ko doh. Cuman, yo begitulah kiro-kiro. Tapi kalau ka Traveloka nyo brand ambassador ka Sarawak Kacang, silahkan sajo, ndak masalah. Hubungi di bawah ini. Ingin babalanjo, ndak ado pitih doh. Dompet tingga, kris bisa. Kris bisa. Apo nak ngeri tu? Waalaikumsalam. Ko nan ditunggu-tunggu ko mah pemirsa Sarawak Kacang, ah. Ah, tibo Mak Datuak kito. Mak Datuak kito, Mak Datuak kito urang nan kito tuokan di sampiang dari pangalaman iduik baliau, asam garam nan alah baliau lalui di dunia iko, apo lai umua baliau. Assalamualaikum, Mak Datuak. Wah, kaba, Marah? Alhamdulillah, Mak Datuak. Sutan, sehat, Sutan? Sehat, Sutan Rajo Cino. Sehat, sehat. Awak kalau lah tibo Mak Datuak, awak dak pandai ngecek. Mak, tando urang tu lah tuo, tando lah disagani. Apo tatapi titi jan panjang-panjang nak Mak Datuak. Ndak mangarati. Ndak mangarati gitu urang. Ilmu Mak Datuak tu ibarat kok tibo di latihan bela diri, kami sabuk putiah baru. Oh. Mak Datuak kan lah sabuk itam. Ladan sambilan. Ladan sambilan. Ya. Jadi, diansua-ansua Mak Datuak. Insya Allah kami ini, oh, baraja. Cuman yo itulah kesibukan juo nan mambuek apo gitu. Dicaliak. Bakal lah rokok lah, Mak Datuak. Iya, iya. Ya, weh. Ah, rundiangan ko rapek-rapek. Ah, jadi jiko Mak Datuak, jo bismillah pambuka kato. Ah, baitu Islam aja kito. Dari nabi sampai ka ulamo, sampai kini alun barubah tido. Ah. Dari dusun ka Situjuah, sirawik pamancuang kalam, disusun jari nan sapuluah, sairiang sambah sarato salam. Iya, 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 iya. Ah, itu lanjutannyo tu. Itu lanjutannyo, Mak Datuak. Biaso kalau urang juo, sampai. Ah, sampai, iya. Ya, memang ado macam itu, cuman alun lah inyo pambuka kato dulu tu, Stephen. Iya. Stephen harus baraja juo. Kito lah mulai baraja kini ko, saketek-saketek. Iyo, bana butuh gitu. Harus, Stephen, harus. Karano kito di nagari Minang. Abang Sugeng diam-diam. Iya. Ampat mata di siko kapatang, ah. Iya, sampai kini alhamdulillah, ndak ado yang tahu lah. Ah, tapi setidaknyo Bang Sugeng, nilai positif Bang Sugeng, Bang Sugeng mau. Mau belajar tu tadi. Kalau Stephen kan awak indak pandai, ndak buliah model itu di nagari Minang. Harus. Mak Datuak ndak buliah manyarah sebelum apo kan. Ah, tu. Baraja dulu, biko kalau Bukannyo nak namo baraja sabananyo. Iya, iya. Cuma memang kadang tuntutan iduik tu mamaksa awak memang harus milenial. Jadi nan lamo-lamo tu kadang tatingga jadinyo mungkin. Jadi Nyo kalau masalah adaik ko, Sutan aja. Bukan dirangguik-rangguik sajo, tarangguik daun pisang rajo, bukan disabuik-sabuik sajo, lah jadi warih di nan tuo. Iya. Iya, iya. Jadi berupa warisan lah ya. Iya, itu warisan yang dititipkan dek urang tuo-tuo kito. Tandonyo awak urang baradaik. Nyo adaik ko tabagi ampek lah, Mas. Ah, iko nan sampai dek Bang Sugeng tadi, iyo tu. Ini apa duto? Urang tu tabagi tu kepada ampek. Iya, jadi awak sabagai urang Minang harus paham dengan hal itu. Baa kok harus serba ampek mah, Datuak? Itu lo dibuek nan tuo-tuo kito dulu tu. Kan lah dikaji-kaji juo pulo. Dikaji-kaji, ditimbang sampai patuik kan gitu. Duduaklah kato nan ampek tu dan adat nan ampek. Adat nan sabana adat, adat nan diadatkan, adat nan teradat, dan adat istiadat. Kalau kato nan ampek samo tu, jo Cik Mak Sugeng tadi tu. Kalau kato nan ampek, kato mandaki, kato mandata, kato malereang, kato manurun. Harus paham dengan itu. Kalau ndak, ilang Minang di Minangkabau ko. Kabau se nan tingga. Kabau deh. Mako ndak salah, banyak kajadian kini. Ayah mamperkosa anaknyo. Yo. Mamak mamakan kamanakan. Kamanakan malawan ka mamak. Karano lah kabau se tingga lai nyo. Dan Minang ko lah ilang. Dek ndak baturunkan nan ampek tadi. Adat nan ampek, sajo kato nan ampek tadi. Nah, baitu, Sutan. Itulah tadi. Pangaruhnyo dari ko tadi. Karano di dalam ko memang alah, bayo, salah makna, salah pakai gitu. Seharusnyo untuk baraja, malah untuk nan lain-lain. Kan tu. Mangecek lah Bang Sugeng, jan diam se Bang Sugeng. Oh, biaso galak manih, cek, cek, itu deh. Model tadi tu lah, Om Jin. Awak ndak doh mangontak Mak Datuak, tapi memang karano baliau urang lamo. Naluri baliau. Karano baliau ado telepon tadi. Nah. Ambo ndak ado telepon. Abang Sugeng ado telepon? Ndak. Ndak ado. Karano kontak baliau tu memang urang lah lamo. Lah lamo jo iduik, jo parasaian ko lah cukuik banyak baliau. Jadi kontak batin ako si anu di siko kini ko. Banyak. Iya. Baliau tibo langsuang. Ha? Basaroboh lah jo kito batigo. Jadi, Mak Datuak tadi datang, udah lama duduk tadi. Buru-buru balik ke mobil ambil kopi. Jadi, itulah, apa iko lah panjang bunyi rundiangan, Marah. Kok kopi alun talatak lai, Marah. Urang kadai kini libur, Mak Datuak. Sapanjang buah kabanaran nan Mamak sampaikan tadi ka kamanakan. Iyolah, kamanakan tangkok jo saketek banyaknyo. Mungkin kok saindah kato dari Mamak alun ka sampai ilmu kamanakan ka mode itu. Bara Mamak tu ah. Kini karano Stephen nan paliang ketek, yo kito ajar jo Stephen untuak mambuekkan kopi Mamak. Tolonglah dulu Stephen. Iya, iya, iya. Mode itu kan ado, Mak. Nyo urang kadai lah sampai tu, Mak. Kama kopi habis, Mak. Dak, nyo urang kadai lah nitip lo, Mak. Nyo bajalan. Nyo mode ko, Mamarah. Bajalan baleh tapak, bakato baleh lidah. Kok iyo Stephen atau Sutan ko ka kito suruah. Ya. Tantu agiah aleh tapak. Aleh tapak, ya. Aleh tapak. Jadi, sabalum Mamak jauah hari nan alun ka tibo kamari tadi, nan aleh tapak ko lah disalasaikan oleh Bang Ucok. Jadi, nan salagi baliau nan ketek ko kan ndak masalah. Biaso sajo. Bukan kesan manyuruah, bukan kesan manyuruah, tapi intinyo ko Mamak ko lah kopi ko mintak ka tolong kopi ko maso ndak ka tadatak ati ni. Iya, iya, iya. Kan itu. Bukan ati nak namuah ka mambuek kopi ko. Cuma nan tadi setelah kito barundiang nan di siko, kaba ko kopi terakhir ko hari ko. Minuman sehat, Mak. Ado namonyo sampayang. Sampayang. Iyo, ndak jadi masalah. Mamak kan sipaik mananti. Ah, iyo tu. Iya, iya, iya. Gas, Pen. Mamak dek talambek tibo mah. Kami dek lah baidangan sudah lah kan. Apo sih lah sampayang Mamak ko dek paneh dalam ko? Butuh ubek apo? Nyo mode ko tadi mah. Manantang ari nan sahari nangko, jikok diagak dikanang-kanang, ditimbang sahabih patuik. Pandang jauah balayangkan, pandang dakek lah batukian pulo. Itu nampak kakurangan tadi. Yo. Aia ko lun talatak, mamak payah mangecek. Iya, iya, iya. Ah, itulah. Dek gara-gara HP ko juo mungkin ko mah. Ah, tu mah karena juo kito saketek banyaknyo. Alah, kurang raso jo preso. Ah, alah nak tantu jo kato mandaki lai. Bara dapua. Ah. Lai ado tu nan apo ka jadi parabuangnyo. Ah, jadi ba azan tadi kan lah bakumandang ko, Mak Datuak. Ah, iya, iya, betul. Awak bai sumbayang dulu ba nyo, Mak Datuak. Ah, iya, iya. Nyo mode tu jo, Mak. Bak kecek Mak Datuak tadi tu kan, adat yang kato-kato partamo tadi? Adat sabana adat. Ah, adat sabana adat ko kan hubungan antaro manusia dan Tuhan tu maknanyo. Iya. Jadi, kalau bahasa Minangnyo patang hubungan manusia dengan adat basandi. Adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Yang namonyo urang Minang ko, yo urang Islam. Jadi, kalau lah maimbau garin di masajik, yo dilaksanakan lah lai. Awak bailah sumbayang dulu nak, biko sambung carito ko baliak lah. Biko disambung carito. Nan hubungan awak manusia jo Tuhan tu paralu. Paralu. Makasih, Ustaz. Ya, samo model Om Jin sia, samo komandannyo se nyo takuik. Ya. Masa samo Tuhan nak takuik, ado? Ah, rancak kito bai sumbayang dulu, kan? Ah, dibailah patitih mamak tu untuak maurak selo ko, tolong cek mak ka pamirsa Saruak Kacang, Mak. Bia samo-samo ko ka solat kito dulu. Iko apo ko? Live ko? Live, Mak. Eh, bukan live, Mak, tapi konten. Konten kecek urang kini. Konten kecek urang kini. Nah, silakan, Mak, waktu dan tempat kami persilakan, Mak. Jadi, sapanjang buah rundiangan marah tadi. Iyo, Mak. Nan lah tabuhua ka nan rapek, tasirak ka nan rami, kan tatumpah ka badan diri ambo. Batua, Mak. Jikok didanga lah lamak kato marah. Iyo, Mak. Disimak lah lamak bunyi, yo. Batua. Iyolah kato nan sabananyo tu. Ah, bukan baitu kecek mamak tu di parundiangan lu satu baduo dulu nah, Mak. Ba ado Stephen tu ah. Iyo, iyo, iyo. Ba ado Bang Sugeng tu ah. Ah, iyo tu. Ah, sepertinyo iyo kayaknyo memang dilempar lo ka mamak baliak, insyaallah, Mak. Iyo, dek ama lah pacah, dek makasuik lah sampai, dek lah maimbau lo urang di masajik marah. Iyo, samo malakukan solat walai. Siap, Mak. Iyo. Nah. Alhamdulillah, mudah-mudahan sehat selalu, sehat selalu untuk abang-abang dan kakak-kakak pemirsa Saruak Kacang. Ah, sapa-sapa dulu, Bang. Iyo. Ah, tetap Jan lupo setia dalam melihat konten kami. Ah, karena dengan itu kami bisa berkarya terus, semangat kami berkarya terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.